Wel, yn gwisgo het arall fel swyddog Cywain, mi gysi gyfle I weithio hefo grŵp o gynhyrchwyr yn yr ardal yma oedd isio sefydlu marchnad ffarm yn Porthmadog. Mi fedron ni trwy'r prosiect roed amser I fewn I ddarparu cyfansoddiad a datblygu yr holl ffurflenni cyfreithiol eraill sydd I hangan iechyd a diogelwch ac yn y blaen ynglyn â sefydlu marchnad. Mae hynny wedi cael ei cwblhau bellach, mae'r farchnad yn rhedeg yn llwyddiannus iawn ac mae'r model a'r templedau na ar gael I rhywun arall mewn ardal arall o'r sydd isio sefydlu marchnad o'r fath. Angharad Jones o Arona a da ni'n gwneud yr liqueur yma allan o Aronia Berries. My name's Katie Evans, I'm the creator of Snowdonia Range. Hugh ac Ella Roberts o gwmni o'n coinc, da ni'n magu ac yn pesgu moch Cymreig ein hunan. Wel, mae farchnad ym Porthmadog wedi sefydlu bellach, ond ar gyfer y dyfodol, mi fyda'r prosiect Cywain helpu i'r grŵp ddatblygu ymhellach. Mae yna le bob amser I gael cynhyrchwyr newydd I fewn, a mae yna le i'r grŵp weithredu y farchnatau hunan felly, y farchnatau y farchnad os liciwch chi, er mwyn sicrhau bod bobl yr ardal yn gwybod bod y farchnad yn bod bob mis. Ac o hynny, fedrwn ni fynd o nerth I nerth.